warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdasy syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyil karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan Bapak Imam Masjid Nurul Jannah, para pengurus masjid yang saya hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, para pengurus atau yang mengurusi tim Armada Safari Berjamaah Kabupaten Pinrang. Kita semua doakan semoga senantiasa sehat selalu. Amin. Amin. Dan seluruh jamaah Masjid Nurul Jannah, kesemuanya kita insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammase simatana Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye wettuewe pada engkaki hadere pasilennerengngi koritu berejama mangaribitta, dan insya Allah nanti akan kita selenggarakan pula salat Isya secara berjamaah. Dan waktu ini kita isi dengan mendengarkan ayat-ayat Allah, hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang biasa kita kenal dengan mendengarkan ceramah atau taklim. Iyatu maringkalingai ceramah, Bapak Ibu sekalian, bennengngi nitai appalang, bennengngi irita iyaro appalang engkae napassadia Puang Allah Ta'ala narekko to maringkalinga ceramah. Ai degaga tau melo monro bolana narekko engka ceramah. Mesti hadere maneng. Bennengngi nitai mata, narekko to maringkalinga ceramah cinampe, sisoppo-soppo tauwe. Mappammula appona lettu nenena, engka manengngi hadir. Cuma Iyaro appalang napassedia Puang Allah Ta'ala demi naitai mata. Naiyakia ri sesena tau mateppe'i mode naitai mata mesti napigau. Boleh kita mengadakan inovasi. Yakko engka masigi makurang pabbere jama'na, wedding tacoba-coba idi panitia masigi e, tapessurengngi pengumuman, makkada nigi-nigi engka mabbere jama, iwerengngi 10 litere berre, 5 litere golla, sibawa 2 litere boka. Kira-kira penno masigi ero di? Penno di? Magi na penno? Naitai mata appalanna. Naitai mata. Padahal iyaro jancinna Puang Allah Ta'ala, iyaro de'e naitai mata, masaro werre'i, masaro tane'i, masaro lebbi'i angke'na matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna, nigi-nigi engka hadere mattumaning maringkalinga, narekko engka cerita-cerita agamana Puang Allah Ta'ala, masaro lebbi'i na iya sempajang sunna'e 1000 rakanna. Kira-kira ri seseta engkana pura massempajang sunna 1000 rakanna tu? Ha? De'pa gaga di? Oh iya, de'topa nengka. Di riwayat lain, nigi-nigi maringkalinga carama meskipun itu sejenak, masaro lebbi'i naiya sempajang sunna'na sipupura wenni. Mappammula tama mangaribi nassempajang sunna, iyamiro bawang pallawangi manremi sibawa sempajang, iya mana napajaiwi mattama mani sempajang subuh, masaro lebbi mopi maringkalinga carama. Duania, tellu. Nigi-nigi engka maringkalinga carama tudang cinampe, khusyuk mendengarkan ceramah, de' namaccerita, de' nakepo, de' namaggosip. Biasa tu, tu mustas e nagosip to. Tapi okko de' gaga ko e. Memang belok ko. Maka selama dia duduk mendengarkan ceramah itu, nalolloi dosa atassalanna Puang Allah Ta'ala. Semakin lama dia duduk mendengarkan, semakin banyak dosa atassalanna nalegga, nasussu Puang Allah Ta'ala. Jadi sukkuruki narekko loki mengkalinga carama namaitta-itta paccaramae. Nala togi akkaletta, de' togi nala akkaletta, ina onroki ha. Aja tannoko-noko, ko meloki nalollo dosata Puang Allah Ta'ala. Si banyak yang lain. Jadi to sukkuru iye, Bapak Ibu sekalian, tennapodo nawaremmani ha. Anennungeng ati mattugengkeng naengkaki simata pigau iyewe jama-jamangngewe. Salawat mappassalama masseri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang senantiasa irennuangngi koritu syafa'ana. Iyaro yasengnge syafa'a ko bicara kantoro, rekomendasi. Ya, rekomendasi. Ko engka tau narekomendasikan Pak Bupati lao ri Pak Camat, mesti naterimai Pak Camat iyatu. Ko engka nawereng rekomendasi Pak Gubernur lao ri Pak Bupati, mesti naterima iyatu Pak Bupati. Makkutoro nigi-nigi tau iwereng rekomendasi pole ri Nabitta, mesti insya Allah naterimai Puang Allah Ta'ala iyatu rekomendasi. Ya. Makanya kita harus memperbanyak salawat. Pamegai salawatta. Maka pinatopaja massalawa ustaz, gangka cauta. Gangka cauta salewangeng penedditta. Ya. Ko cauni salewangeng penedditta, salewangeng waramparatta, ya, pappisauni. Ya. Ko genne'ni kira-kira penedditta, sukkuni kira-kira waramparatta, pappisauni. Tapi lettu iyessoe samanna depa gaga tau. Samanna depa gaga tau sukku sau peneddinna, sukku waramparanna. Ya kongka iwere waramparang siddi bulu ulaweng, meloi genne dua bulu ulaweng. Engka dua bulu ulawenna, meloi genne tellu. Engka tellu bulu ulawenna, meloi genne eppa, dena melo genne. Ya. Nappani iyatu salawae tania keuntungan ahera bawang kilolongeng. Asagenangeng, asalaiwangeng ri wanua lino kilolongeng toi narekko mega salawa'na tauwe. Pada-padana makkeda Nabitta, "Man shalla alayya khamsa mi'ata marratin." Nigi-nigi massalawa ko ria wekka 500 sesso siwenni. 500 ye? Nigi-nigi massalawa ko ria 500 sesso siwenni, lam yaftaqir abada, pura dena nasita akasiasingnge tu mannennungeng. Dena nakasiasi iyatu tau itu, sara'na massalawa ri Nabitta ekka 500. Kira-kira ro 500 e mawatang ga na magampang ga? Ha, Bebo? Mawatang atau magampang? Purani tapigau 500? Ha? Depa? Mappammula matu pigau'i. Wedding matotu cicil-cicil. Apa naisseng Nabitta makkeda ero kessi ummaku ko paletiang napoji maccicil-cicil. Jadi cicil-cicil ni, de namarigaga. Ya. Iyana to pura massempajang lima wettu bacani 100. Kega yonroi mappammula, mappammula mangaribiki. Magi na to mappammula mangaribi? Karena penanggalan Hijriah itu berganti setiap masuk waktu maghrib. Ya, iyana mabanna tau wekki masigi e sudah berganti tanggal, tidak sama tahun Masehi, ya. Liwe'pi tette 12 wenni nappa tasselle tanggalae. Nah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, termasuk nigi-nigi simata massalawa ri Nabitta, maka dia berpotensi ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun ketemunya lewat mimpi. Engka dua amalang. Niga maelo mewe siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minimal tapigau iye duae amalang. Ya. Satu. Nigi-nigi maelo mewe siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riolo temmatinrona, majjenne'i, nainappa jokka ri onrong atinroanna, Namangolo ri kibela'e, nainappa nabaca istighfar wekka tellu. Astagfirullah atau astagfirullahal azim atau malampe cedde, astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ya. Tapi pelan-pelan, pelan-pelanki bacai, aja naliwe pepe'na. Astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Pakessingi ro tarette'na ro. Ya. Aja naliwe pepe'na, aja naliwe lessinna. Ya. Agi-agi naliwe lessinna tu, ai, engka natabbali. Ya. Ya. Puraki massempajang lagi na namalessi ladde tasebbeta, subhanallah, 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 subhanallah. Wedding jaji tanana subhanallah yengkalinga. Maka mana suba, suba, suba. Magi liwe ladde lessinna. Termasuk to massempajang mesti pakessingi tarette'na. Apa engka siddi rokong yaseng tuma'nina. Ya. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd, mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Itu bacaan sunnat, tapi wajibnya i'tidal disertai dengan tuma'nina. Pelan-pelan. Engka tau la ilaha illallah, terutama wita ro ko ramalangngi. Manengka manalessi ladde massempajang. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aga tu? Ada di perbatasan Jawa Tengah dengan Jawa Barat, tau mattarawe, tapikkirikini bawang 23 rakanna pigau, 20 tarawe tambah tellu wittiri, 7 menne' napigau. 7 menne'. 7 menne' napigau, jadi ko purani mattarawe, soroni ko tiwirinna masigi sanre yau. Nattiringi maneng puseng na de' nassempajang, olahragai. Ya. Ko engka tau massempajang na de' gaga tuma'ninana, de' nassempajanna iyatu tau itu. Ya, maka jadi pakessingi, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Oh, de' apa? Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Ini sami Allahu liman hamidah, alena sami Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. I alena, Allahu Akbar. Sami Allahu Akbar. Pakessingi. Ya. Ko makessingi taratte'na naita Puang Allah Ta'ala, aseng makkeda pengertiannya al-ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Narekko isompai Puang Allah Ta'ala, seakan-akan sioloki Puang Allah Ta'ala, iritai Puang Allah Ta'ala. Iyamua narekko de'na to sanggup mitai Puang Allah Ta'ala, yakinlah aga kipigau naitai Puang Allah Ta'ala, termasuk massempajang. Ya. Tuh. Asa kembali. Agi-agi naliwa lessinna, oto lagi naliwa lessinna, au. Engkalinga karebani. Wedding jaji ko kaju-kajunna lappo, yarega tabbalegi, yarega macam-macam. Pakessingiwi. Millau doaki naliwa lessinna, mo malaikae pusing to mengkalingai. Tak apa jadi pigau iye? Apa jadi millau? Pakessingi. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi ulangi, ya. Nigi melo siruntuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng tinrona, ada amalan yang diajarkan oleh guru-guru kita. Cara pertama, Sebelum tidur, ajenne kiyolo. Nappa muttama ri onrong tinrongetta mangolo ri kiblae. Baca istighfar wekka tellu, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Malampe ladde, Ustaz. "Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih." Malampe mopi, "Astaghfirullahal azim." Malampe mopi, Ustaz. Astaghfirullah. Malampe mopi, Ustaz. Aja bawanna. Begini, Ustaz, meloki malampe bacata kasi, tapi de' ki yulle makkapala, engka ga carana? Engka. Ya, ko lakketta napalai nabaca kada, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Akkada toni, "Oh Puang, iya makkotoro nabacaiye." Oh Puang, iya Puang, pada-pada to iye nabacai Puang. Ya, tau makkurassara, ero baca-baca kurassara senna. Nah, puraro, tabacani. Tapakasi malampe-lampe mitu cedde, tapi seandainya kita bawa HP, maka mesti rekam. Ya, direkam. Narampe ri gurutta Syekh Abdurrahman bin As-Saqqaf. Niga melo siruntu Nabitta melalui tahapan tadi, berwudu, pada saat setelah berwudu berangkat ke tempat pembaringannya, ranjangnya, spring bedna, kasoro'na, mangolo ri kiblae, nappa istighfar nabaca iye. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi, wa shalli ala jasadi sayyidina Muhammadin fil ajsadi, wa shalli ala qabri sayyidina Muhammadin fil quburi. Allahumma balligh ruh sayyidina Muhammadin minni tahiyatan wa salaman. Ya. Ulangi pemeng, ko lettu ibacaku, akkadaki qabiltu. Ya, asal makkadana salaman, akkada toni qabiltu, temma elota. Ya, saya ijazahkan ini kepada Bapak Ibu sekalian. Ya, karena beliau Syekh Abdurrahman As-Saqqaf mengijazahkan itu. Siapapun yang menghafal ini, beliau ijazahkan. Maka saya ijazahkan kepada Bapak Ibu sekalian. Saya ijazahkan, ko lettu bacaku makkada, "Wasalaman," akkada toni, "Qabiltu," temma elota. Ya, ulangi pemeng. Ulangi. Allahumma shalli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi, wa shalli ala jasadi sayyidina Muhammadin fil ajsadi, wa shalli ala qabri sayyidina Muhammadin fil quburi. Allahumma balligh ruh sayyidina Muhammadin minni tahiyatan wa salaman. Ya, tatarimai. Ya. Oh, malampe ladde, Ustaz. Engka ga maponco-ponco? Engka. Ya. Ini amalan yang kedua kalau ingin ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa keuntungan ketemu Rasulullah? Ya, makkedai Nabitta, "Man tarani la tuhriquhun naru." Nigi-nigi pura mitaka, Nigi-nigi pura mitaka lam tuhriquhun naru, pura de'na nagessai api paccalla kubburu, pura de'na nagessai api neraka. Luar biasa kelebihannya. Nigi-nigi pura mitaka, ya kan, kalau ketemu langsung mungkin kita tidak bisa lagi karena kita tidak sezaman dengan Rasulullah. Yang memungkinkan kita ketemu Rasulullah lewat mimpi. Ya. Nah, nigi-nigi mitai Nabitta ilaleng nippinna, mesti Nabitta tongeng naita. Karena satu-satunya makhluk yang tidak bisa ditiru oleh iblis, oleh setan, dan oleh jin, hanya ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi pura mitaka lam tuhriquhun naru, pura de'na nagessai api neraka. Iyewe haddesa ewe narampe anre gurutta Syekh Abdul Wahab dalam kitab Az-Zawajir. Riolo engka siddi arung mapparenta. Loi makkutana ri siddie tomatoa. Makkeda iyaro arungnge, "Tarapi garo anre gurutta Abu Yazid mappagguru?" Nakkeda, "Iye, kurapi." Jadi makkedai ero arungnge, jadi puraro tengkalinga haddese'na Nabitta makkeda, "Man tarani la tuhriquhun naru?" Nakkeda, "Iye, pura. Nigi-nigi pura mitaka, pura de'na nagessa api neraka." Makkeda ero lapong tomatoa keda, "Iye. Pura kuwengkalinga iyatu haddese'e, pura tokki napannessangeng akkattana iyatu haddese'e napaui Nabitta." Jadi makkedairo lapong arungnge, "Ko iyewe haddese'e ipadomani, magi pale natamamo naraka Abu Jahal? Magi pale natamamo naraka Abu Sufyan? Magi pale natamamo naraka Abu Lahab dan abu-abu yang lain?" Ya, detto gaga Abu senna koe? Tania idi, tania, tania. Abu riolo. Ya. Magi pale ro natama maneng ro neraka ro? Nassuwenni sita Nabitta. Ko deni takuelei, nita ko tangasse, ko deni tatangasse, nita ko rewengi, ko deni tako rewengi, mesti nita ko wedding. Magi pale natama manammo neraka? Makkedai iyaro lapong tomatoa, tapakessingi bateta mappahang. Ya. Makkedai iyaro arungnge, iyanaro nampe wakkutanang. Magi natama maneng neraka iye Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Bakar de' natama. Umar bin Khattab de' natama. Utsman bin Affan, Ali karramallahu wajhah de' natama. Sementara golongan yang satu ini tama maneng neraka, napada-pada naita Nabitta. Pada-pada naita Nabitta. Jadi makkedai ro lapong tomatoa, makkoiye. Iyaro Abu Lahab, Abu Jahal, dan abu-abu yang lain naitai Nabitta, pakkita mata ulunnami napake mitai Nabitta. Sementara Abu Bakar, Utsman bin Affan, Umar bin Khattab, Ali karramallahu wajhah, dan beberapa sahabat yang lain naitai Nabitta, napake pakkita mata ulunna, napake toi pakkita mata atinna. Abu Lahab dan kawan-kawan melihat Rasulullah, makkedami, "Muhammad bin Abdullah Sementara Abu Bakar dan sahabat yang lain mengatakan, "Muhammad bin Abdullah wa Rasulillah." Muhammad anaknai Abdullah, surona toi Puang Allah Ta'ala. Sementara Abu Lahab dan kawan-kawannya makkadami, "Muhammad anaknai Abdullah." Berarti dia melihat Rasulullah sebagai manusia biasa. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan yang kedua, niga maelo mewe siruntu Nabitta meskipun dalam keadaan tidur, amalkan. Kalau tidak bisa menghafal yang pertama, maka hafal yang kedua ini. Lebih maponco iye. Maponco, ponco-ponco cedde. Amalannya bagaimana? Hah? Pada-pada ronangnge, majenneki, nappa lao ri onrong tinrotta, mangolo ri kibela'e, istighfar tiga kali. Nappa tabaca makkada, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim." Taulangi wekkalima. Diulang berapa kali, Ibu? Lima kali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wekkalima. Tapala maneng matta usa ini? Iyanaro magampang ro, Pak, tapalani matta usa e. Nomoro dua, tapalani ma bismillah ini. Tapalani to? Ero gampanna, Pak, tapalani matta usa e, tapala toni ma bismillah e. Yulangi wekkalima, nappa itamba cedde cappa'na. Ko purani ulangi kalima, akkadani, "Allahumma bihaqqihi sayyidina Muhammadin wa arini wajha sayyidina Muhammadin." Maponcoro? Tapalani to? Depa? Atau acceki, acceki, acceki. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma bihaqqihi sayyidina Muhammadin wa arini wajha sayyidina Muhammadin. Nah, tapalani ni? Hah? Maponco mi jero. Allahumma bihaqqihi sayyidina Muhammadin wa arini wajha sayyidina Muhammadin. Ya. Insya Allah, saya ijazahkan ilmu ini kepada Bapak Ibu sekalian, amalkan. Ya. Mudah-mudahan kita betul-betul dipertemukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masya Allah. Kalau saya perkirakan tingginya Rasulullah itu antara 175, di bawahnya 180, ya, sekitar 175, ya. De' tona iya liwe'e tanrena, de' tona mapanci Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajahnya bersih, ya, wajahnya bersih, ulua'na Nabitta ro gangka salangka. Ya. Gangka salangka. Gangka salangka uluanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul-betul siapa yang memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti akan melihat keindahan yang sangat luar biasa. Maka pantaslah kalau di dalam Barazanji dikatakan, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khuluqan dza dzati wa sifatin saniyah." Na engka koritu alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dza dzati wa sifat, dza khalqan wa khuluqan. Dia sempurna penciptaannya. Dza dzati wa sifatin saniyah. Sukku ampe kedona, sukku toi sipa-sipa'na, sukku toi ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa garetta'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yusuf magaretta, magaretta pi Nabitta. Nabi Yusuf garetta'na, ko engka koe, degaga tau magaretta akko kongkai Nabi Yusuf. Tapi magaretta pi Nabitta. Kongkai Nabitta koe, macce manekki magaretta nataro. Nabi Yusuf magaretta, maja maneng tauwe kongkai. Nabitta onro garetta'na, maccio maneng tauwe magaretta kongkai. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua ini diberikan rahmat lagi untuk bisa ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang bagi pernah ketemu Rasulullah lewat mimpi, terus amalkan, terus amalkan agar kita dapatkan keistimewaan la tuhrikuhun naru, tidak akan tersentuh siksaan kubur, tidak tersentuh api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semua yang hadir pada kesempatan ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umurnya, amin. Kalau punya kesulitan, Allah angkat kesulitannya. Yang kurang sehat, semoga Allah hadirkan kesehatan untuknya. Allah jadikan rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah. Jadikan keturunannya keturunan yang soleh dan solehah. Yang belum ketemu jodohnya, Allah pertemukan jodohnya. Amin. Yang belum punya anak keturunan, Allah hadirkan keturunan yang saleh dan salehah. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala jama-jamanna, Allah luaskan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Bibarakatil Fatihah. Demikian Bapak Ibu sekalian yang saya sampaikan, mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala lao ri seseta, lebbi-lebbi lao ri alena to mabbicarae, nawedding engka riala pedoman hidup, nato pada sompa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, nato sita arunna dewatae, iyanaritu ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.